سيدي دي تولين تيكي 5 زول في اللوان نطونا مينوث سياو سيا أغياوير أغياوان دون بوذم ذاق فيلير يتيذيران ذي الماريكان ذي مانهاتان أواناك من نيويورك ثاق المتد دهاث ذوين نكيكي الحاوة والفلاس سيدي تفان ثقيراكي ذي كسكوس نكين قوما ذي قواطاس إساريان ذي ثمور ثوكين مس رشيد أم قران رشيد أم قران نتسان ذي مسفدد فونداتور دارن دسلوي بريزيدان سمارتك كونسولتينج انكلودت ذيوث انت كوبونيث نو شاور نا كونسولتينج اكتلين ذي نيويورك التكوبونيث التكنيك كي ثللت نا اعيون اذ كوبونيين ثيغلانين ديال ثما نو مازال ايوكن اذ زنزن افراسن ذي سيرفيس انسن رشيد أم قران دارون ذم شاور ذاس لغماي نا كوتش انتوغث إسلوين إن مالن نا سي اي او سيغليزيث بي دي جي بريزيدون ديكتور جينيرال فرانسيس انتكوبونيين دارون رشيد أم قران يتساكي سرقين دي قوطاس انتمورار غف أسنغمو أذموان نا لو ديفلوبمون بيرسونيل غف اس غفذ نا موتيفاسيون اكد واني من قار سيليزيت ليدرشيب ثان غسو لما دي من كان يتسيدين خلاقتو دي يوليو دي قنفذو ثان دي ثموث يطفيث وطنكي كوفيد 19 يقيم دي ثموث دراي فور سونيت سي قيمه ريماس سينير رشيد نمقران زول فلاك زول بلاو رشيد تا سي كي توالينا كاين دي ستانت متفين على ريزو سوسيو تا سي كي تبعان تا سي كي حملان يال ثما ونو مضال ماشي حاجه يقبالي لان واس رشيد نمقران رشيد نمقران يزدر دي نيويورك نو معنا تقبيلين أحارين تقبيلين يحملن ثموثيس تقبيلين يحملن يماس الحمد لله يا ربي مازالت حيا الصراميط قرنيين كسوا الغيماني ولو مونتانيار كابيل انا لو كنا يديليون صغيرة سيدة نيويوركي ما صغيرة سيدة مونتانيار كابيل دا شو تخطير اخترع مونتانيار كابيل خطر هذا الكينيا هو كده الكينيا صديقة إذا مني و انتمور إذا مني و قمة إذا مني و ديني غماني غين الزيت وزمور ذي حبوب ديني غين الزيت وزمور إذا بني و ذي فافا عندي رحمة ربي هي دي قارن ذي المحنة يكسر بين القادم فافا يقاريد ما إلا ما تسمحنا الحاجة إلهان ما إلا ما أدخل كل شيء هكا ذي مدير يقاريد إلا قفات روح داري جداث أتسخض مض أتسخض بضيق أقروش أتسخض تحرش لمعنى أتسخض مكان إني الهان إلا قد تخدمو كانين الهان ما إلا تخدمو كانين الهان يصانو كي دي حبسن مي روح على أمريكان غري غادي إنجليز غري قزني ومقارنة كني شيكسبير بس ناي ما غري شيكسبير ما في شيكسبير لكن قريد ليه بدا صحفة بان ذو غان تضريب ذو غان دينا كشي لذو غادر شيكسبير لكن ذي شو شيكسبير لكن ناس شوال دير يحكو داين الهان حمل نتاكم الدين دونك جي اتيدي هذاك انا غير على الانجليز ومن بعد روح على امريكان نوغا دي امريكا امخ نوغا اغبراقا خاطر قارنا في امريكا كيما الى فساد خاص ما يدوش الساعه غير يدري من ما يريف كيف ربي العقل ما يلف كيف يماك تصرف كاني لالي اتصبر اقروش دونك الحكام بزاف الحوك سيدي ربي خدمين الهان
أصلاً هشان بحاط البحر أكي خدم على الأمريكان كماسار أفيك أون إيدي فهذا تقارو مثلا ديما خطر خطر اسمي إفا سيد جايات ثوغي 20 سنة غير الفار خطر سيزيك حملة فاخشتكي الإنجليز دونك وسعر صردين أكن هذا الفواياجير ضرب ليك غير غلوها سيتي ذولي زنزيخ القلنيس في كيد يدري من انك روح اضغب انك البيئيك روح في مالك الانجليزي كيما شيكسبير كيما اشو سبواس موجه غيليف سيتي 1970 واو كمل Ça remonte quand même assez long. C'est un honneur pour moi. Donc, si vous voulez, il n'y a pas de problème, il n'y a pas de problème. كاين العقلية خاطر يما استعقل طاس طاس وصغيرا مي ساعة طاس الفهم دونك أنا أروح أعرف فهم أني قمت سدو كولي ألور الفهم كما ذا شوت كلش العقل المين إلا سيدي ربي يديك وتشوف وذارا خدم كان أني الهان خدم الخير أتصفط قريب أخدم الخير أتصفط دونك أخدم على الخير ألور كم سعر دريمن اشو الخير كخدم هكا الورا شاك فوا ما مدملي لا نقول ليه فاد قريد ما اولس قريد وش بحضر على التصمي ما خلصو اتس فان دونك جافي سو سورير لا سو سورير اترنال دونك الغاشو غالن حملني شويه خاطر اروح اروح سبب اظن صار كان دونك كش ما ديال ديفلوبمون بيرسونيل كي وفقر بلي كش ما ديال ديفلوبمون بيرسونيل خاطر لو ديفلوبمون بيرسونيل كي سي ادوبتي اون اتيتود مونتال بوزيتيف الا كن قرايت ما قلت il sait que il est pas zéro مي لا ميلسيك بازيزان اني عرف روح هذا الجدي التبوره اي سيتي فري سيتي فري مي لو سيرفر يدريم مي لو سيرفر اللي ديبلوم مي لو سيرفر ثم سينما يجهد مي لي قولي حمل بالغاشي تفضل تعمل بالغاشي تفضل تخبط الخير يستغلوا كيف شي ادوبتي سيت اتيتيود Le développement personnel, il nous l'aide des mouches de travail. Aïra, c'est un carnet, un mien, un traitement à sa faute. Donc, le développement personnel. Là, c'est ça. La définition du développement personnel, un traitement à sa faute. Donc, un mien, un mien, ترى ما إلا ذرقزي ثلاثة أصحاب لك إلاق أتخدمه أين الهام لكن أكيد ما قال ما إلا أفهم ضراء ما إلا ما ساشو قلن قاروك أتخدمه أين ديري أين ديري كين أكيد ما قال المقارنة مقدنيون دشوث لديفلوبمون بيرسوناليتي كين كيسكو لديفلوبمون personnel. Il a qu'à se rendre dans le boulot, à se qu'avoir de chouguillan dans le boulot. Mais il est d'un ilham, il est m'lik si d'un ilham, comme l'ek. Mais il est où il a où il dirige dans le boulot, agile, ksif. Voilà, il y a un ilham qui nous sert. Mais il a à se remémor un ilham. دوني ذيك أتسيلي ذي الجنة ما إلا تخمم أين ديرين دوني ذيك أتسيلي ذي جهنم
Les Français vous disent « nous sommes ce que nous pensons ». Les Anglais vous disent « as within, so without ». Donc, le travail, le chaos. Et les gens vous disent « bien, à divin ». Mais ce qui est bon, c'est divin. C'est pas de la main. C'est ce qu'on a dit, Donc, c'est ce qu'on a ينفع الصح اعرف القرنك ما ينفع غير الصح سي اكستراوردينير ورن كوني اون الجيري nous avons ce développement personnel dans mon cœur. Il est de notre devoir de faire en sorte qu'il puisse s'afficher dans nos vies extérieures. Et la meilleure est que tout ce que l'on inscrit dans la tête s'inscrira dans nos vies. Tout ce que l'on inscrit dans mon tête s'inscrira dans nos circonstances extérieures. Donc, elle dépend de nous-mêmes. Mais là, un exemple, le développement personnel, et c'est ça qu'il faut comprendre, parce que c'est très très important. Je suis bien goulé. Par exemple, vous me dites, il y a une certaine personne que je déteste. Si vous la détestez, ça veut dire que la haine est en vous. Si vous la détestez, si vous détestez une quelconque personne, cela veut dire que la haine sévit dans votre cœur. C'est une catastrophe. Le développement personnel veut que vous vous débarrassiez de cette haine. Pourquoi? Parce qu'on ne peut donner que ce que l'on a. Si vous détestez quelqu'un, ça veut dire que la haine est déjà en vous. Comme si vous aviez un cafard qui se nourrit de votre cœur avec votre permission. Donc le développement personnel vous dit, au nom du ciel, débarrassez-vous de ce cafard. Comment? Il ne faut pas le détester. Que dois-je faire alors? Il faut l'aimer. À jamais! Jamais! Je ne peux pas l'aimer. Il est mauvais. Il m'a fait du mal. Certes. Mais si vous le détestez, ça veut dire que vous vous détestez. Donc, vous pouvez lui pardonner. Vous pouvez le laisser partir parce qu'en le détestant, il dort avec vous. Il voyage avec vous. Il mange avec vous. Le développement personnel veut que vous le laissiez partir. Comment? Roh la hisari. Khababayim. Khababayim. Bouddhayim al-kou ainser. Loumana. Roh la hisari. Veshuk shini bjekna kara. Veshuk shini bjekna khadma. Djehnam gouli. Et du coup, la hiperuk. Et je fais ça. Je me sens léger, mira, j'ai arrêté de le détester. La vie est mienne, le bonheur est mien, la réussite est mienne, tout simplement parce que j'ai arrêté de le détester. Qui êtes-vous pour que je vous déteste? C'était mon personnel de démarre. La kabel, le karas, le karas. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Et le karna kel kabel. De l'hum, comment se débarrasser de l'hum? Il n'a le shaitan, je l'avais dit quoi. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Et il a la paix. Mais quelle puissance! Mais quelle intelligence! Quelle agilité de l'esprit que nos Kabyles avaient depuis des millénaires. Et finit, il n'a le chétan. Subhanallah, Rahman, Rahim, il n'a le chétan. Et du coup, il repousse le négatif. Car en lui, il n'y a que du positif. Et il ajoute, Alhamdulillah. C'est extraordinaire. Veuve, Usina, Usina, Yurismis.
Mais c'était un homme très sage, très très sage. Alors un jour, on ira se voir ainsi qu'à l'arrière. Mais quand on va à l'école, mais je perds, je chérie. Quand on soir, on devrait l'aller. Il n'est jamais assez où il est. Tu vas où il est. Mais il laisse ça. Sauf que je connais mon ami. Et il n'est que dit où il est. Adilou. Il n'y a même qui n'y a pas de caractère. Il n'y a que sur l'Allemagne, la Deuxième Guerre mondiale, Hitler, et ni de même. Il n'y a que j'étais jeune, et ni de rien. Il n'y a que sur un mars, Gurne Rouge, ou à des choses où de guerre. Il n'est qu'à faire un jour de soir où l'Ibnéïd a Moussaïd et Kerr. S'il n'a, ce qu'on m'a dit, il n'a pas l'air de venir, il a eu un chouillard de 200 à 300 mètres. Il n'est qu'à Kerrard, Jérim de Kouali ou l'Ibn, il a eu un 200 mètres, tu sais d'une grenade, tu m'as dit que l'Ibn de Kouali ou l'Ibn de Kouali. Il est venu qui roule où il est. Mais ça, on a arrêté de savoir où il est. Donc, quoi qu'il veut, il est prêt. Il y a aux États-Unis un monsieur qui s'appelle Joseph Campbell. Un monsieur qui représenta lui tout seul, si vous voulez, toute la philosophie qui a permis à l'Amérique de devenir ce qu'elle est aujourd'hui. À travers une citation. Quelle est cette citation qui est devenue très connue à travers le monde, surtout dans le domaine du développement personnel? C'est la suivante. If you follow your bliss, doors will open where there were only walls. Si vous écoutez votre voix intérieure, des portes s'ouvriront là où il n'y avait que des murs. Du coup, nous ne pouvons réussir, le développement personnel nous dit que nous ne pouvons réussir que si nous faisons confiance à qui nous sommes réellement au fond de nos cœurs. C'est-à-dire, nous ne pouvons réussir que si nous faisons confiance à mon cœur. Nous ne pouvons donc réussir que si nous nous rapprochons de mon maman, de mon père, de mon valeur. Parce que ce que nous sommes dans le cœur est beaucoup plus important que ce que nous avons dans la poche. Le matériel n'a absolument aucune importance dans le développement personnel. Justement, c'est l'argent qui vous empêchera d'aller vers la réussite. Alors, certaines personnes vous diront, j'ai besoin d'un capital financier pour démarrer telle ou telle entreprise. Moi, je dis, vous n'avez pas besoin de capital financier. Vous avez besoin de capital personnalité. Vous avez besoin de capital sagesse. Vous avez besoin de capital patience. Vous avez besoin de capital aller de l'avant. Vous avez besoin d'un certain capital qui n'a rien à voir avec l'argent. C'est très important. Parce que si vous comptez sur l'argent, vos forces intérieures ne s'éveilleront pas. Pourquoi? Parce qu'inconsciemment, vous vous dites l'anidrim, il y a de l'argent. Et vos forces intérieures ont une sainte horreur de tout ce qui est matériel. Parce que vos forces intérieures se rapprochent de la chose la plus importante qui soit en vous, c'est-à-dire l'esprit. Alors, qu'est-ce que l'esprit? C'est cette merveilleuse intuition qui nous met en contact avec le Seigneur. L'intuition, c'est cette
intelligence qui est au-dessus de l'intellect. Si vous l'avez, vous avez tout. Donc vous êtes docteur d'État, c'est très bien. Vous avez de l'argent, très bien. Vous connaissez les personnes les plus importantes qui soient. C'est très très bien. Mais ça ne vous suffira pas pour réussir. Pour réussir, il va falloir que vous alliez au fond de vous-même pour vous rapprocher de votre maman, même si elle est à des milliers de kilomètres. Là, la réussite est possible. Parce que vous vous rapprochez de vos valeurs. Et ces valeurs-là vous guideront pour aller vers la lumière, pour aller vers la réussite. Et le jour où j'ai compris cela, j'ai quitté l'obscurité, cher monsieur, pour aller vers la lumière. J'ai quitté la pauvreté pour aller vers la richesse. J'ai quitté le désarroi pour aller vers le bonheur. Djir l'hum roha al-farah. Djir t'lam roha al-tafaz. Djir t'lam sfiriw roha al-tafaz. Et qui djir t'lam et qui sfiriw roha al-dakhl bouliw niasi imam achoubouverid ratfa. نكمل فريد يتسوينا الحق فريد تطفن رقزن أخطر مين السداولة ذي المحنة يكسر بين رقزن تقارين ميلا فوار الحاجة تنيق لها ميلا سهل الحاجة تنيق لها انك ما بعد تروح ذا البارات صور يسهل ميادة في مانيك dans une situation plutôt négative. Les choses qui sont faciles ne nous aident pas. Donc, j'avais un mentor en Guinée, aux États-Unis, qui s'appelle Jim Rohn, c'est un monsieur très, très important, qui a dit ne souhaitez pas que les choses soient faciles. Souhaitez que vous soyez plus fort. Souhaitez que vous soyez plus volontaire. Souhaitez que vous soyez plus courageux. Ne souhaitez pas qu'il y ait moins d'obstacles. Souhaitez que vous ayez plus de talent. C'est très important. C'est ça le développement personnel. Donc, avec ce que nous avons au fond de mon cœur, il va falloir cultiver ça. Il va falloir faire en sorte que mon valeur soit, si vous voulez, le pilier de nos vies. Comme disait Steve Jobs, c'est un exemple extraordinaire du développement personnel. Vous savez, c'est quand même quelqu'un qui n'avait rien. C'est quelqu'un qui dormait dans un garage. Et c'est quelqu'un qui ramassait des bouteilles de Coca-Cola vides qu'il revendait pour s'acheter des casse-croûtes. Mais il avait au fond de lui-même un désir fervent accompagné d'une certaine foi d'aller de l'avant et de réussir sa vie. Et d'ailleurs, il a déclaré une phrase qui est devenue légendaire, c'est la suivante. « I will make a dent in the universe. » Je prendrai ma part du gâteau universel. Et il l'a prise. Pourquoi ? Il y croyait dur comme fer. La confiance en soi. Ça, le développement personnel. Un autre exemple, c'est Napoléon Bonaparte, qui n'était qu'un simple petit soldat, qui rêva de dominer le monde, et il le domina à travers ce que nous appelons le talisman de Napoléon, qui est composé de trois facteurs intangibles, mais incontournables. Quels sont-ils ? Le premier, c'est la confiance en soi. La confiance en soi, elle est très très importante. C'est l'esprit d'initiative. Très bien, vous pouvez, montrez-vous. Et là, si vous voulez,
il commence à réfléchir, il commence à mettre ses forces intérieures en action, ce qu'on appelle le pouvoir personnel. Pouvoir personnel, j'entends les Robins, parce que Dieu merci, il est toujours en vie. Cet homme-là, c'est une lumière. Du talisman de Napoléon Bonaparte qui est composé de trois facteurs intangibles, mais d'une importance capitale. Donc, c'est la confiance en soi. Premier étant la confiance en soi. Si vous ne l'avez pas, vous n'avez rien. Donc, la confiance en soi, c'est quoi? Zmerar. Si vous avez cette force au fond de votre cœur, vous êtes puissant. Comme disait Donald Trump, si vous n'avez pas de passion, vous n'avez pas d'énergie. Et si vous n'avez pas d'énergie, cher ami, vous n'avez rien. Donc, la confiance en soi dégage une certaine énergie. C'est extraordinaire. Même si la maman est malade, elle risque de guérir immédiatement grâce à cette énergie positive que vous dégagez du fond de votre cœur. C'est magnifique. Je peux. Vous pouvez être milliardaire. Si vous n'avez pas cette force intérieure, vous n'avez rien. Vous n'avez rien. Donc, c'est très, très important. Donc, le deuxième facteur, c'est l'esprit d'initiative. C'est-à-dire, action. On appelle ça le pouvoir personnel. Et le troisième facteur, le plus important, c'est la foi. Quoi ? Napoléon Bonaparte parlait de foi ? Oui ! Steve Jobs parlait de foi ? Oui ! Ne me dites pas que Bill Gates parle de foi. Oui ! De quoi voulez-vous qu'il parle ? Parce que en 2020, on se dit c'est le iPhone. On ne parle plus de Dieu. Oui, il faut avoir ça au fond de son cœur. Pourquoi ? Même si vous ne croyez pas en Dieu, croyez en votre maman. C'est déjà pas mal. C'est extraordinaire. Et oui. Pour ma mère, je vais conquérir le monde. Et oui, si vous n'avez pas ça au fond de votre cœur, tous les milliards du monde ne vous aideront pas à trouver le bien-être, le bonheur et l'amour. Parce que qu'est-ce que la réussite ? La réussite est composée de plusieurs facteurs. Le premier étant la santé. Le deuxième étant le bien-être. Et oui, si vous ne vous sentez pas bien dans votre peau, à quoi vous serviront vos milliards ? Si vous n'avez pas votre santé, à quoi vous serviront vos milliards ? Donc la santé, le bien-être. Le troisième facteur, c'est l'amour. L'amour, oui, l'amour. Est-ce que votre fille vous aime ? Est-ce que votre fils vous aime ? Si, oui, vous êtes déjà milliardaire. Mais maintenant, vous pouvez inventer un médicament qui puisse éradiquer tous les cancers qui soient, tous les cancers qui existent. Vous pouvez créer une entreprise qui peut vous ramener des milliards. Si vos enfants ne vous aiment pas, vous n'avez rien fait. Si vos enfants ne vous aiment pas, vous n'avez rien fait. Si votre femme ne vous aime pas, vous n'avez rien fait. C'est ça la réussite. Donc, la santé, le bien-être, l'amour. En quatrième position, les objectifs précis. Il va falloir que je sache où je vais. C'est très, très important, les objectifs précis. Sinon, je tournerai en rond toute ma vie. Voilà. Donc, comme on dit, c'est la réalisation progressive d'un objectif qui ait un sens pour l'humanité, donc pour moi. Et puis, en dernier lieu, l'argent. Je dis bien en dernier lieu. Voilà donc ce que le développement personnel nous apporte dans le domaine de la réussite. Maintenant, comment peut-on reconnaître un être développé ? Un être développé, c'est quelqu'un qui vous sourit.
malgré les difficultés qui l'entourent, il garde le sourire. On appelle ça l'attitude mentale positive. Quoi qu'il arrive, rien ne me fera plier. Et il n'y aura pas de rond. Qui ne goulit, ça m'a rendu. Donc je ne peux pas perdre. C'est pour ça que l'on dit que un homme posé, un homme réfléchi, un homme sage, un homme poli est un homme développé. C'est très très important. Donc quand quelqu'un vient à notre rencontre, et quand cette personne semble belliqueuse, par exemple, une personne vient vers vous et vous insulte pour une raison ou pour une autre. Être développé, c'est comprendre que cette personne n'est pas à la hauteur. C'est comprendre que cette personne a besoin d'aide. C'est quoi un homme intelligent? Un homme intelligent, c'est celui qui comprend que certaines personnes ne sont pas assez intelligentes pour se conduire de manière convenable. Être grand, c'est agir de manière à ce que les petits se sentent grands. Être docteur d'État, c'est agir de manière à ce que l'illettré se sente docteur d'État. C'est ça être grand. Vous ne pouvez pas être grand dans les grandes choses si vous n'êtes pas grand dans les petites choses. Et quelles sont ces petites choses-là, monsieur Avocrin? À la maison. Comment est-ce que vous vous conduisez avec vos enfants? Ah, oh, je suis sévère. Vous êtes sévère à la maison, vous serez sévère partout. Et vous n'êtes pas grand du tout. À la maison, il faut être tendre. Il faut se faire tout petit. À la maison, c'est ma dame qui commande, comme disait mon père. Et pourtant, mon père, c'était un colosse qui pouvait se battre contre 10 personnes et vous les aplatir. Mais quand il rentrait à la maison, il se faisait tout petit devant ma mère qui était toute petite. Mais belle, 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 il l'adorait. Je n'ai jamais vu mon père lever la main sur ma mère. Je l'adore, je le respecte. Je ne l'ai jamais entendu proférer une parole qui soit insultante ou mal polie. C'est ça, non? C'est ça, être développé. Et mon père était issu d'un petit village dans les montagnes Kabyles. C'était un petit homme de rien du tout. Mais il avait un cœur grand comme ça. Il était généreux. Et quand il est tombé malade, ma mère tournait autour de lui comme une abeille. La reconnaissance, la reconnaissance. Ah bon, hein, tu m'as respecté, tu m'as donné de la considération. Tu m'as donné l'impression que je suis importante pour toi. Eh bien, je vais te le rendre à ma manière. Tu ne manqueras de rien. Mon lion. Et quand on achetait une pastèque, ne touchez pas au cœur de la pastèque, c'est à papa. Vous voyez, c'est la reconnaissance. De quoi a besoin l'être humain? Il a besoin de considération. Il a besoin qu'on lui dise, tu es important, je te respecte. Les gens n'ont pas besoin d'argent, ils peuvent se débrouiller pour gagner de l'argent. Mais ils ont besoin de savoir qu'ils sont respectés. Montre-moi que j'existe, où est-ce que je parle Kimav, qui je parle Kimav, une idée qui n'est verger. Sinon, à quoi je sers? Voilà le développement personnel. Donc, quelqu'un vous approche d'une manière belliqueuse, d'une manière violente, mais vous, vous lui répondez avec le sourire. Oh, Yergez, là, d'habitude, finir. Miss Famille, d'habitude, tu es calme, souriant, à ce que tu es violent. Je n'ai pas compris. Ah ben, voilà, la prochaine fois, ben, c'est ça, être fort. C'est comprendre qu'en ce moment même, l'autre n'est pas fort. Et l'aider. C'est ça, être intelligent. C'est répondre de manière, si vous voulez, douce, tendre, souriante à quelqu'un qui vient de vous insulter. Les Afghanistes,
كتسكر كما شي بيان سور خاطر ضريغ بليك ميست فاميلت يوغا ميست فاميلت حاشا باسكو تهضر لا ساكا ميست فاميلت وي ميست فاميلت خاص مي الا ماشي ميست فاميلت هذه يوغا ميست فاميلت باسكو في كراس القمه سي تري تري امبورتون فوالا كومون اون روكوني اون بيرسون ديفلوبي دون بيرسون كي ني با ديفلوبي اي سي تا لا بورتي دو مون مان Il suffit de tendre la main pour saisir ce développement personnel. Voilà pourquoi il y a énormément de travail en Algérie. Quelle chance pour moi. J'ai travaillé un peu partout dans le monde, mais chez moi, c'est le cœur. Parce que il n'y a pas plus difficile au monde qu'une audience algérienne. On ne raconte pas n'importe quoi aux Algériens. Ils sont très, très fins, très éveillés. Ils comprendront tout de suite si vous êtes sincère ou non. C'est pour ça que l'on dit que si vous voulez toucher la tête, visez le cœur. Le cœur passe avant la tête. L'audience algérienne vous posera la question suivante sans dire un mot. On appelle ça le langage non-verbal. Voilà ce que l'audience algérienne va vous dire avant même que vous ne commenciez votre conférence. Elle vous dira, on ne s'intéressera à qui vous êtes et à ce que vous savez que si nous sommes convaincus que nous sommes importants pour vous. Alors, donnez-leur votre cœur. Ce n'est qu'ainsi que vous réussirez votre conférence. Il va falloir que ça vienne du très fond de votre cœur. Et c'est très, très beau. Et d'ailleurs, les plus grands conférenciers du monde vous disent « Parlez avec le cœur ». C'est très, très important. Donc, vous pouvez être docteur d'État, vous pouvez être expert dans tel ou tel domaine. Si votre cœur n'y est pas, vous êtes en train de ramer dans le vide. Steve Jobs l'a dit, écoutez cette voix intérieure, car elle sait ce que vous voulez. Moi, je l'ai écouté, cette voix intérieure, et j'ai révolutionné ma vie aux États-Unis, rien qu'à travers mon cœur, rien qu'à travers cette puissance que les bijoux de ma mère m'ont offert. Ces bijoux qui sont restés au fond de mon cœur, c'est cette force inouïe, ce géant intérieur, comme dit mon héros, ce géant intérieur qui est en moi, s'est éveillé pour faire du bien. Parce que être fort, c'est faire du bien. Alors, il y a des gens qui vous disent, et c'était l'une des questions très importantes que vous m'aviez posées, le bonheur, c'est quand on donne. Ce n'est pas quand on reçoit. Et 98% de la population mondiale est du mauvais côté de la plaque. Où il y a des roches à l'jinnah. Et c'est où il y a des roches. Un mec. Un mec. Ce que c'est le climat, il mec. Parce qu'il y a des gens qui vous disent, je suis très, très important, je suis ministre et je n'ai pas le temps d'aller voir ma mère. Vous n'êtes ministre de rien. Si vous n'avez pas le temps d'aller voir votre mère, vous n'êtes ministre de rien du tout. Je suis important, vous n'êtes pas important du tout. Si vous n'avez pas le temps d'aller voir votre mère, si vous n'avez pas le temps de prendre vos enfants dans vos bras, vous n'êtes rien du tout. C'est ça le bonheur. Donc, c'est contentant. Recevoir commence par donner. Et j'adore donner. Alhamdulillah, ya Rabbi, j'aime donner. Parce qu'il ne donne pas qui veut. C'est extraordinaire. Pour un morceau de galette, je peux me mettre à genoux et dire Alhamdulillah 10 fois si c'est nécessaire. C'est comme ça que les portes s'ouvrent. Quand vous montrez votre gratitude, des portes s'ouvriront là où il n'y avait que des murs. Mais quand vous dites c'est tout ce que la vie m'offre, mais c'est rien du tout, vous reculerez. C'est ça le développement personnel. C'est ce qu'il y a dans le cœur
par rapport à mes racines, par rapport à mes valeurs, par rapport à ma mère, par rapport à mon père. C'est très, très important. Donc, d'un côté, nous avons nos pensées, nos émotions, nos actions et nos habitudes. Et de l'autre côté, nous avons notre caractère, notre vie et notre destin. Donc, si nos pensées sont positives, elles donneront naissance à des émotions positives qui, elles, donneront naissance à des actions positives qui, elles, généreront des habitudes positives. De ce côté-ci. Et de ce côté-là, le caractère sera positif, la vie positive et le destin positif. Le contraire est malheureusement vrai. Les pensées négatives donneront naissance à des émotions négatives qui, elles, donneront naissance à des actes négatifs et puis des habitudes négatives. Et de ce côté-là, vous avez un caractère négatif, une vie négative et un destin négatif. Si vous vous occupez de votre caractère, si vous vous occupez de votre caractère, votre personnalité s'occupera d'elle-même. C'est aussi simple que ça. Dans la vie, on n'obtient pas ce que l'on veut. On obtient qui on est. Les circonstances extérieures ne vous font pas, elles vous révèlent à vous-même. Ce que vous avez au fond du cœur est positif, beau et constructif, votre vie le sera. Et du coup, on comprend que dans la vie, on n'obtient pas toujours ce que l'on veut, mais on obtient toujours ce que l'on choisit. Choisissez le meilleur. Vous êtes ce que vous pensez. Le choix que vous faites vous fera. The choice you make makes you. Le choix est mien. Tant que je n'ai pas le droit de ne pas réussir ma vie, c'est ce que je dis aux jeunes étudiants algériens, y compris Nassim ici qui est brillant. Ta vie, ta réussite ne dépend que de toi-même. You will become what you have decided to become. Vous deviendrez ce que vous auriez décidé de devenir. Les circonstances extérieures n'ont rien à voir là-dedans, bonnes ou mauvaises. Il y a des gens qui vous disent « je ne réussirai jamais en Algérie ». C'est un état d'esprit négatif, parce que si vous ne réussissez pas en Algérie, vous ne réussirez nulle part. Vous, par exemple, monsieur, c'est en Algérie que vous avez su générer toute cette force intérieure que vous avez. Parce que pour réussir au Canada, il faut bien commencer en Algérie. Il a qu'à se Mahmoud d'abord et de Mourvi. Il a qu'à se l'imer. Donc je vais au Canada et je crée un empire, rien qu'à travers mes idées. Et le fait d'enrichir les autres, c'est déjà un empire. Le fait qu'à travers une émission de radio, il y a des personnes qui écoutent et qui se disent « Dieu merci, je suis encouragé pour aller de l'avant », ça, ça vaut de l'or. Donc, il faut être à la hauteur pour créer certaines choses dont les gens ont besoin. Et une telle radio, elle rend des services. C'est très important de mettre quand même quelqu'un qui est en Algérie en contact direct avec d'autres Kabyles, d'autres Algériens, d'autres citoyens du monde en contact. Donc dans la vie, on n'obtient pas toujours ce que l'on veut, mais on obtient toujours ce que l'on choisit. Choisissons donc le meilleur. Et disons-nous que plus les choses sont difficiles, mieux c'est. Et plus elles sont faciles, plus je dois m'inquiéter. Car l'adversité, c'est mon avantage. Jamais je ne fléchirai devant une quelconque difficulté. Je me battrai à ce que le Kabyle est venu au monde pour se battre, mais pas se battre pour faire du tort, se battre pour faire en sorte que la justice soit reine
pour faire en sorte que le bonheur soit considéré comme l'une des plus belles richesses au monde. Vous pouvez être chez vous, même si c'est un petit deux pièces, si vous avez l'amour de votre femme et de vos enfants, vous habitez déjà le château le plus riche qui soit au monde. Mais si vous êtes dans un château et vous n'avez pas ce bonheur-là, vous n'avez rien. Alors, mon pauvre père derrière moi, c'était deux chambres, c'est tout. Mais le bonheur qu'il y avait dans ces chambres-là, et ma mère qui nous faisait un ragoût de pommes de terre que je n'échangerai contre aucun plat. C'était du miel, c'était des pommes de terre avec de grosses pois chiches comme ça. Ne parlez pas de viande. La viande, mais ça ne va pas. Dans ces années-là, en pleine guerre, il ne faut pas parler de viande, mon enfant. Pommes de terre, oui. Et maman fera en sorte que ce soit du miel. Elle y mettait son cœur, c'est pour mon mari et mes enfants, c'est ça le développement personnel. Elle prenait du sel, elle prenait des épices, et elle ajoutait ce qu'il fallait. Et elle remuait avec son bras merveilleux. Et c'était du miel. Ce n'était que des pommes de terre et des pois chiches. Mais mon Dieu, que c'était bon! Il fallait toujours que ma mère m'en rajoute. Et j'étais gourmand parce que j'adorais les plats de ma mère. Les joueurs de patatin. Mais les joueurs de patatin, oui, mais... Comment puis-je vous expliquer, cher monsieur, si vous n'aimez pas ce que votre maman prépare, que Dieu ait pitié de vous? Je ne peux pas vous expliquer comment ma mère préparait ces plats-là. Mais c'était bon. Elle y ajoutait son cœur. Ça, c'est le développement personnel. N'hésite pas. Et ce n'est qu'à travers l'amour que l'on peut obtenir de tels résultats. Donc, pourquoi est-ce qu'un homme développé, pourquoi est-ce qu'un Américain, pourquoi est-ce qu'un Français, pourquoi est-ce qu'un Anglais se dit développé. Et pourquoi est-ce qu'un citoyen du tiers-monde, du monde sous-développé, pense qu'il n'est pas développé? Ben, c'est simple. C'est justement parce qu'il pense qu'il n'est pas développé. Ah, là, vous devez m'expliquer un peu plus, monsieur Aronchan. Les limites, les seules limites qui existent sont celles que nous nous imposons. Nous nous sommes imposés que les Américains sont mieux que nous. Ils ne sont pas mieux que nous. Mais nous pensons qu'ils le sont. Les seules limites qui existent sont celles que nous nous imposons. Justement, Rachid. Oui. Jacob Hadra, Tassaya, tant qu'il n'y a qu'à d'attirer sur CN, Tassaya, il y a quelques lessons, ce qui n'est pas mauvais, il a, c'est parfait. Que tu vas m'économiser de les poser. Par exemple, les choses du développement personnel, comment peut-on reconnaître une personne qui est développée Narala, Tarif Fles, ou Tarif Tapoutissin, Youn Selek, Gaïe, exactement avec ces termes, ce sont ce que nous pensons et nous sommes forts envers les autres. Et que le bonheur n'est aucunement dépendant de nos acquisitions matérielles, mais la résultante de nos valeurs. Alors, on va essayer d'ajouter les valeurs à qui, je pense, tout ça, Farid Fulas, tu as répondu, c'est parfait, j'ai fait ta droite. Est-ce que c'est un gagnant, tu veux l'aborder, va y venir, j'ai chaud. Et le faire après, il y a un Américain, il y a un Américain, ou bien une personne d'un pays développé comme la France, l'Allemagne, etc. D'un pays sous-développé comme l'Algérie. Donc, sur le plan comportemental, c'est quoi la différence? La différence, elle est d'abord à l'intérieur.
La différence, elle est dans nos cœurs, elle est dans nos têtes. Elle n'est pas physique, elle n'est pas matérielle. Nous pensons, parce que l'Algérien, par exemple, a subi énormément de difficultés depuis très très longtemps. D'abord la guerre avec la France, ensuite, il y a eu des difficultés chez nous au niveau politique, et ensuite il y a eu le terrorisme, tout ça. Donc l'Algérien s'est toujours senti très très petit dans sa tête. Et j'ai toujours dit à l'Américain, à le Français, ils ont tout, c'est dans sa tête. Le pauvre, c'est dans sa tête. Il ne croit pas en lui-même. Il ne croit pas en ses possibilités. Il n'a pas confiance en lui-même. Il n'est pas autosuffisant. Il n'a pas cette persistance. Il n'a pas ce courage. Il n'a pas cette agilité de l'esprit que certaines personnes ont. Il les a. Il a toutes ces qualités-là. Mais elles dorment. Elles dorment parce qu'il a peur. Parce qu'on lui a toujours fait peur, parce qu'on lui a toujours dit « Toi, tu ne peux pas. Toi, tu n'es qu'un petit Algérien. Tu n'es pas fait pour briller. Tu es juste fait pour exister. C'est tout. » Alors, il a commencé à croire ça. Maintenant, avec le développement personnel, les gens commencent à s'éveiller. Les gens commencent à comprendre. Les gens se disent « Mais ma réussite ne dépend pas des circonstances extérieures. Ma réussite ne dépend pas du prix du baril du pétrole. » Ma réussite ne dépend que d'une seule personne, moi-même. Alors, en Algérie, on vous dit, mais comment voulez-vous que nous réussissions puisque l'économie algérienne est dans un état lamentable? Comment voulez-vous que nous réussissions si l'économie mondiale est dans un état lamentable? Comment voulez-vous que nous réussissions si le baril du pétrole est à son prix le plus bas? Et moi, je leur dis, ce n'est pas l'économie algérienne qui m'intéresse, ce n'est pas l'économie mondiale qui m'intéresse, c'est votre économie à vous qui m'intéresse. Parce que même si vous avez seulement 1000 dinars dans la poche, pour moi, vous avez déjà réussi. Même si vous n'avez rien dans les poches, pour moi, vous êtes déjà milliardaire. Pourquoi? Mais nom de Dieu, au nom du Seigneur, vous avez votre santé. Vous savez, à New York, une dame est venue me voir pour me dire, Monsieur Amokran, je suis désespéré. J'ai perdu mon travail, j'ai perdu mon appartement. Je ne sais plus quoi faire. Je ne sais plus comment m'occuper de mes deux petits-enfants. Je leur ai dit, madame, ils ont quel âge? L'un a 7 ans et l'autre a 5 ans. Je me rappelle très très bien. Il dit, madame, ne me dites pas que vous n'avez rien. Vous avez déjà tout. Comment ça, j'ai tout? Madame, il y a un monsieur milliardaire qui vit tout seul. Si vous acceptez de lui donner vos deux enfants, il va vous donner 4 millions de dollars. 2 millions pour chacun de vos enfants. Elle m'a répondu, charmée de la vie, charmée de la vie. Il dit, madame, ne me dites pas que vous n'avez rien. Et vous avez vos beaux yeux qui vous permettent de voir. Il y a une dame qui est aveugle, qui peut vous payer une somme phénoménale si vous acceptiez de lui donner vos yeux. Mais jamais je ne donnerai mes yeux. Ne me dites pas que vous n'avez rien, madame. Tant qu'en Algérie, les gens se disent, je n'ai rien, alors qu'ils ont tout. Avoir tout, ce n'est pas avoir de l'argent, c'est avoir des valeurs. C'est se dire, alhamdoulilah, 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 ya Rabbi, je me suis levé ce matin. Moi, quand je me lève le matin, je dis alhamdoulilah au moins 10 fois. Pourquoi? Parce qu'il y en a qui ne se réveillent pas. Ah bon? Oui. Des milliers de personnes qui ne se réveillent pas. Et le fait de prendre mon café, mais quel plaisir, quel plaisir. L'odeur du café. Rien qu'avec ça, je peux révolutionner ma vie. Une tasse de café. Alors là, si ma mère m'ajoute des macroutes, d'ailleurs j'en ai dans le frigo, et c'est ma mère qui les a préparées.
Donc, les limites qui existent sont celles que nous nous imposons. Nous nous disons que les Français, les Anglais, les Allemands, les Canadiens, les Américains sont mieux qu'eux. C'est la raison pour laquelle ils sont mieux qu'eux. Alors, les gens ordinaires pensent que pour réussir dans la vie, il faut que les autres nous aident. Il faut que l'État nous aide. Il faut que quelqu'un, quelque part, nous donne un capital. Les gens ordinaires pensent comme ça, mesdames et messieurs. C'est la raison pour laquelle ils sont ordinaires. Les gens extraordinaires se disent « Je réussirai à travers mon autosuffisance. » Je démarrerai de zéro. Parce que moi, en Angleterre, je lavais les assiettes pour pouvoir me payer cette toute petite chambre que j'avais à Londres. Après les assiettes, je commençais à servir. Je suis devenu maître d'hôtel. C'était extraordinaire. J'ai gagné beaucoup d'argent pendant que j'étais à l'université. Et je devenais élégant. Je m'habillais très, très bien. Et je commençais même à devenir beau. Eh bien oui, parce que je croyais en mes possibilités. Tout est à l'intérieur. Tout ce que vous inscrivez dans votre tête s'inscrira dans votre vie extérieure. Cause et effet. Cause et effet. Tout ce qui se passe là-bas, il y a une cause qui est à l'intérieur. Allez au fond de vous-même et découvrez cette cause. Donc, le français, le canadien, l'allemand, l'anglais, l'américain, ils ne pensent pas qu'ils sont supérieurs. Ils ne vous diront jamais « nous sommes supérieurs ». C'est ça, être supérieur. Ça se passe dans la tête. Mais l'Algérien, le Marocain, le Tunisien, le Libyen, l'Égyptien, ils disent « ah tiens, ils sont supérieurs et on est inférieurs ». Mais c'est vous qui pensez comme ça. Vous voyez, ça c'est le développement personnel. Aucun être humain n'est supérieur à un autre être humain. Nous sommes tous les mêmes. Quelqu'un ne peut vous être supérieur que si vous le pensez. Sinon, aucun être humain n'est supérieur à un autre être humain. Aucun de nous n'est plus fort que nous tous. Aucun de nous n'est plus fort que nous tous. Voilà. Donc, en fait, maintenant, en Algérie, les choses changent. Les jeunes comme Nassim voient la vie différemment. Il dit à son père, « Papa, je réussirai tout seul. » Parce que si je réussis avec l'aide des autres, je ne peux pas appeler ça une réussite. Si tu dois me donner de l'argent, papa, pour que je réussisse, ce n'est pas une réussite. Certes, tu peux m'aider dans les moments les plus difficiles, mais sinon, il est de mon devoir de me débrouiller, parce que c'est à travers le fait que je me débrouille que la réussite est possible. Je dois me battre, papa. Laisse-moi me battre. Tu n'es pas là pour résoudre tous mes problèmes. Je ne veux pas que tu puisses résoudre mes problèmes. Je ne le veux pas. Voilà. Donc, quelles que soient les difficultés, il est de mon devoir de m'élever au-dessus de ces difficultés-là pour les voir d'en haut. Et en voyant tout problème d'en haut, vous le réduisez déjà de 50%. C'est une façon de... C'est l'attitude mentale positive. Ce ne sont pas les circonstances extérieures qui sont importantes. C'est notre manière d'y faire face qui est importante. Et si notre manière d'y faire face est positive, rien ne peut entraver notre marche vers la réussite. Vous savez, à chaque fois que Dieu veut vous offrir un cadeau, il vous l'emballe dans un problème. Et plus le cadeau est important, plus l'emballage le sera. Il vous dit, si vous voulez découvrir ce qu'il y a à l'intérieur, occupez-vous de l'emballage. C'est beau.
Ça veut dire qu'il n'y a rien pour rien. Heureusement, il n'y a rien pour rien. Développement personnel vous dit, il n'y a rien pour rien. L'univers vous dit, il n'y a rien pour rien. Il faut payer quelque part. Et vous qui êtes volontaire, vous qui croyez en vos forces intérieures, vous, que l'amour de votre père et l'amour de votre mère propulsent vers la réussite. La réussite est à vous, justement, pour peu que vous y croyez. Car, comme je l'ai dit tout à l'heure, « I will become what I have decided to become. » Je deviendrai ce que j'aurais décidé de devenir. « Either of her, either of her, aira, achatar, tchler, afira, neo. »« Khatari, maog, vava, sarfarni, de chumokar, mdounif. »« Dounif, ekin, il a qu'à la تلهيض بالويال الا كتخمم بالخير امي دايما ما تبغيش نجحر اخذ من الخير اي وياب اي لا دوزيام كونديسيون احمل سيدي ربي سي تو وي سي تو اخذ من الخير عاون وياب وقراش الحمد لله يا سيدي ربي يعطيك صحه يا سيدي ربي سي مانيفيك Vous savez, il y a une seule différence entre les gens qui réussissent et ceux qui ne réussissent pas. Une seule. Les gens qui réussissent se lèvent de bonne heure le matin pour faire les choses qu'ils doivent faire, qu'ils se sentent bien ou non, qu'ils le veuillent ou non. Les gens qui ne réussissent pas refusent de se lever le matin pour faire les choses qu'ils doivent faire. الدكتور مقرن فاك سير ثني ضد ديما دوك سير غني تخمض تزاويت نفقايف ذاك الا قن ان نجول نغدي مسلاي دو فير بارلي نوتر كور داني الفو ريفونير ا نوتر كولتور سي ديال السنه تو ثلاث سنين ات مسلاينا تاع قبيلي سي ديال السنه وداغن الا ان نتكازل اي مولانا دغا ثيمات او يوفن شكيك تسني تيد غونسو مودو سي او سيا باشا اي واشو واش راه نغنو اش تاكي جوالك هذا نغنو ديال ديفلوبمون بيرسونيل بنادم واشو اكزاكتومون اين كان الا خاطر تمشي مولان هذا غتا يمات ادلس توثليت ايما تقبيليت وداغ اكيد نغ الا خا نجول نغدي تمسلاي اي واشو اش تاكي تقدر ترى كاينش نايو مقشوش دا قبيلي اجدار دي بيت اجدار دي بيت بريمنتمون بلاك 40 اسميت جيلبير أنا كروها مكيني اسمي سالم شوشيكي اسمي سالم donc je le connais je vais pas donner son nom de famille donc j'ai été à Paris pour chercher un certain ami et voilà j'avais son adresse ça ça remonte à longtemps l'ami dit n'existe pas ce monsieur il n'existe pas et puis comme par hasard il s'est manifesté. C'était dans un restaurant. Il travaillait dans un restaurant. Non, mais il est là, il est là. Ah, Gilbert. Ah, mais c'est Gilbert. Comment voulez-vous avancer dans la vie si vous écrasez votre identité, si vous écrasez votre maman, si vous écrasez votre papa, si vous offensez vos valeurs, si vous offensez Dieu. Comment se faire appeler Gilbert alors que toi, tu es Ali? En disant je suis Gilbert, tu perds 75% de tes forces intérieures. C'est-à-dire, tu fais en sorte que ta mère t'abandonne, que ton père t'abandonne, que tes traditions t'abandonnent, que Dieu t'abandonne. Parce que tu n'es pas vrai, tu es fou. Et du coup, les gens vont te voir petit. Parce que cette lumière qui brille dans ton cœur, tu viens de l'éteindre. Donc, à leurs yeux, ils ne comprennent pas pourquoi, mais tu es petit. Par contre, en disant « je m'appelle Ali », tu es grand,
parce que cette lumière au fond de ton cœur brille d'une manière phénoménale. On ne peut pas avancer dans la vie quand on renie son identité. On ne peut pas aller de l'avant quand on renie son identité. Donc, moi, par exemple, quand on me dit « Mais qui êtes-vous ? » Je suis le montagnard Kabyle. Pourquoi ? Parce qu'à l'âge de 7, 8 ans, 9 ans, je courais pieds nus avec des singes à Talaguilef, dans les montagnes du Durdura, pas loin de l'Alardidja, la divine, la belle, la mode, l'Alardidja. Je courais pieds nus. Il y avait des singes partout. C'est ça, Rachid Amokrane. Ce n'est pas le New-Yorkais. C'est le montagnard Kabyle. Si vous n'avez pas ça dans votre cœur, vous n'irez pas loin. Oui, vous pouvez habiter aux États-Unis, profiter un peu de ce qui se passe là-bas, apprendre certaines choses, mais ne reniez pas votre identité. Vous tuez votre maman, vous tuez votre papa. Parce que dans la vie, il faut être qui nous sommes. Il faut être fier de nos racines. On subit deux naissances dans la vie. La première naissance, c'est quand nous sortons du merveilleux même ventre de nos mamans. La deuxième naissance, c'est quand nous découvrons pourquoi nous sommes sur Terre. Le jour où vous découvrirez votre mission, le jour où vous découvrirez pourquoi vous êtes sur Terre, votre vie deviendra du miel. Votre vie deviendra le bien-être, au sens propre du terme. Vous ferez de votre vie un paradis sur terre. Parce que là, vous commencerez enfin à faire ce que vous aimez faire. Moi, quelle chance pour moi, quelle chance pour moi. J'ai découvert ma deuxième naissance. C'est pour aider les autres. Je préfère être une rivière, pas un réservoir. Pourquoi une rivière ? Parce que je donne, je donne, je donne. Tout ce que je reçois, je le donne. Comment je le reçois ? Je le reçois à travers le divin. Je le reçois à travers l'univers. Je le reçois à travers ma mère. Je le reçois à travers mon père, la Hermou. Ou si vous voulez, pour simplifier, je le reçois à travers Dieu. Et je donne, il me donne, je donne. Je préfère être une rivière, pas un réservoir qui garde tout pour soi-même. Je ne veux pas être un réservoir. Je veux être à la disposition des autres. Donner mon cœur pour que les autres puissent se dire le bonheur est à moi, la réussite est à moi. Et connaissant toutes ces choses-là, vous n'avez pas le droit de ne pas réussir. Vous n'avez pas le droit de ne pas être riche. Vous n'avez pas le droit de ne pas être heureux. Pourquoi ? Pourquoi ? Pourquoi ? Parce que ça dépend de vous. Si ça dépendait des circonstances extérieures, peut-être aurions-nous des doutes. Mais sachant que votre réussite ne dépend que de vous-même, vous n'avez donc pas le droit de ne pas réussir. Voilà ce que le développement personnel vous impose. Et puis, toutes les questions que vous nous avez données, sont très très importantes. Madame. Je vais enchaîner juste par rapport à ton développement, par rapport à Torah. Justement, le meilleur exemple réussir en étant soi-même, c'est le chanteur Idir qui vient de nous quitter. Idir, il est allé trop loin parce que franchement, il a toujours porté son identité, n'est-ce pas? Oui, c'est ça. C'est ça. Ça veut dire que les gens, ils se disent, ma réussite dépend des circonstances extérieures. Tant que, écoutez, moi, quand j'avais, avant de quitter l'Algérie, j'en voulais à l'Algérie, ce beau pays. J'en voulais à ma Kabylie. C'est la Kabylie qui est très, très belle. Et moi, je lui en voulais parce que je pensais que si je n'avais pas réussi, c'est à cause de ma belle Kabylie. J'en voulais au gouvernement algérien. J'en voulais aux généraux. J'en voulais à mon père, la Hermo, alors qu'il travaillait comme un nègre pour nous nourrir. J'en voulais même à ma mère. Je me disais que si je n'avais pas réussi, c'est la faute à tout le monde. Mais mon Dieu,
le jour où j'ai découvert que si je n'avais pas réussi, ce n'était pas la faute aux autres. C'était ma faute à moi-même. J'étais le seul à blâmer.